Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang u sih. RVA Falam Service. June thla ni 24 sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Luka bung 1 cang 57 in 66, cun cang 80 a si. A thawk le a cemnak ka siar ding. Elizabeth cu a hrin ni thla a kim ih fapa a nei. Elizabeth par ih a makmi Bawipa ih zaangfahnak cu a sungkhat le innhnen pawl hmuahhmuah in an thei ih an zatein an lungawipi. Naute cu taksa in siseh, thlarau in siseh, a ṭhang ih a cak vivo. Israel mi hnenah zapi hmuh ih a lang hlan sung cuih ramṭhing ahcun a um. Tuihsun hi Catholic pawlpi hrangah ni sunglawi zet pakhat a si. Tipil petu Johan ih suah ni, sunloih ni a rak si. Johan cu thukam hlun le thukam thar in pehzomtu, in kaikhawmtu lilawn vek khi a si. Thukam hlun ih netabik profet khal kan ti thei, thukam thar ih hmaisabik profet khal kan ti thei. Curuangah Johan kan neih hi a sunglawi zetmi a rak si. Bawi Jesuh amah rori khal in thangṭhatnak a rak pek. Matthai bung 11, cang 11 ah, "Nunau ih hrinmi lakah baptisma petu Johan tluk ih a tummi zohman an um dah lo," tiah Jesuh khal in Johan thangṭhatnak lomnak a rak pe. Johan hi a nu le a pa hrimhrim puithiam miphun an rak si. Zekhariah kha puithiam a si, biakinn sungih hnaṭuantu thawinak petu khal a si. A nupi Elizabeth a si ih anih khal puithiam phun a si ve ti kha Luka bung 1 sungah kan hmu. Curuangah nu le pa puithiam phun a simi in naute a rong sem ih, cuih naute Johan khal cu minung sinak ih an rak neihmi si loin Pathian tu in Zekhariah le Elizabeth an tar tuk hnu ih Pathian ih thluasuah ih a pekmi a si. Curuangah Johan cu a suah hlan ihsin a rak thianghlim ih, a suah khalah a thianghlim ih, a nun sung hmuahhmuah khalah a thianghlimmi Johan a si. Curuangah hi a suah ni kan sunloih hi sunloih tlak hrimhrim a si. Tuihsun ih kan ruah dingmi ah taksa le thlarau ih a ṭhangmi ti a si. Khrihfa kan sinak ah thlarau lam ih ṭhang lian vivo ding, thlarau lam ih cak vivo ding kan si. Hi kan ruang pumpi khal nikhat hnu nikhat a ṭhang vivo. Culo sile nikhat hnu nikhat a upa vivo. Cuvekin kan thlarau khal cu nikhat hnu nikhat ṭhang vivo dingin, tum vivo dingin, cak vivo dingin ṭuanvo kan nei. Johan ih nunnak ah tui kan siarmi sungah taksa in siseh, thlarau in siseh, a ṭhang ih a cak vivo timi kha fiangten kan hmu. Cucu kannih pakhat cio ih kan nunnak khalah a ṭul. Kan taksa ih nikhat hnu nikhat kan ṭhan le kan upat vivo cu kan thei cio ko. Asile thlarau lei ah teh nikhat hnu nikhat ṭhang vivo ding, tum vivo ding, cak vivo dingin ziangtin kan tuah ding? Tuihsun ih siarmi sungin thlarau thazaang kan la khawm ding. Elizabeth le Zekhariah ih nun kha pakhatnak ah zoh a si. Puithiam miphun an si veve ih an nun sung hmuahhmuah Pathian hrangih nungtu le biakinn ih pe awtu, biakinn hrangih hnaṭuan rerotu an rak si. Curuangah Johan ih nu le pa zoh in ziang kan hmu thei? Thlarau lamah a cak sinsintu an si. An kum khal a upa vivo, thlarau lam khalah an upa vivo, an cak vivo, an ṭhang vivo, a nu le pa hrimhrim. Curuangah kannih khal Jesuh Khrih hrangah biakinn ah theitawk in kan zumnak siseh, kan ṭuannak siseh, kan duhdawtnak siseh, Pathian hrangah kan hlan aw thei, nitin kan nunnak siseh, pawlpi hrangah siseh, kan ti thei zat, kan awkam maw, kan hnaṭuan theinak maw, kan tikcu caan maw, kan hlan aw, kan pe aw aw, kan siang a si ahcun thlarau lamah a ṭhangmi, a cakmi kan si ding. Cuihsin Johan hrimhrim khal kha kan zoh ding. A suah hlan ihsin Bawipa ih timtuahmi in nau in a rak sem ih, atu a rung suah khalah a sunglawi zet, a thianghlim in a suak ih, a nunnak hmuahhmuah khalah Thuthang ṭha hrangah a nunnak tiang a liam. Jesuh Khrih kha midang hnenah a phuang lang. Jesuh Khrih kha midang hnenah ṭhangphawknak a pek, a langter. Jesuh ih thuhla a sim rerotu a si. Cucu thlarau ih a ṭhannak, thlarau ih a cahnak si. Kannih khal Pathian ih kan hrangih a tumtahmi a um thluh. Kannih khal Johan vekin kan nunnak ah Jesuh Khrih hi langter rerotu, Jesuh Khrih ih thuhla hi a simtu, a phuangtu kan si ahcun thlarau lamah a ṭhangmi, a cakmi kan si ding. A pathumnak ah Johan te sungkhat le innhnen pawl kha kan zoh ding. Elizabeth parih Pathian ih zaangfahnak kha an hmu ih an theihpi ih an lung a awi. Cu pawl cu thlarau lam ih mi cak mi ṭhang kan ti thei. Tulai san ah kan kiang kan kap ah mi ṭhangso, mi lian maw, mi hminthang maw an um tikah nahsiknak, iksiknak, hnahsuahnak olte in thinlung ah a ra ṭheu. Hi Johan ih sungkhat le innhnen pawl cu Johan a suah ah khan Elizabeth le Zekhariah ih an comi Pathian thluasuah kha an hmuh tikah an lungawipi ve. Curuangah mi ih ṭhatnak an co tikah mi awngminnak, hminthannak le lennak, cawisannak an comi parah kannih khal va lungawipi thei, va lom thei, va thangṭhat thei kha thlarau lam ih kan cahnak a si ve. Curuangah Khrihfa ih kan nunnak ah kan taksa, kan ruang pumpi nikhat hnu nikhat a ṭhang ih nikhat hnu nikhat a upa vivo ih thlarau lam khalah a ṭhang vivotu, a cak vivotu, a tum vivotu si dingin thlacam uhsi, zuam uhsi, Johan ih nun in thazaang la cio uhsi. Pumsa le thlarau ih a ṭhangmi si cio dingin Bawipa in thluasuah in pe hram seh. Amen.